أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي. نشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ka Ala daani tankoo la subhanahu wa ta'ala, meŋ ye a la jondiŋo daa. Ate le mu mansoo ti, عالم الغيب والشهادة وما في الصدور. Ate le mu mansoo ti meŋ be lonniŋ kuwolu la, meŋ be bankeriŋ, aniŋ meŋ be kulloo kono. Ate le mu mansoo ti, لا حول ولا قوة إلا بالله. Sembe te joŋ na fo ate Ala. Meŋ ye a miira semboo le be i la, semboo te i la, semboo be meŋ na wo mu Ala doroŋ ne ti. Niŋ meŋ fanaŋ ye a miira nuŋ ko ite le feeroo noo feeroo tee ti, i ka i faŋ ne neenee. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. Ali be ali la feeroo siti la, Ala be a la feeroo siti la. Ŋa naa a juubee ite taa niŋ Ala taa jumaa le taa be ke la. Ala buka koronto. Wo le ye a tinna a ko, أليس الله بأحكم الحاكمين. Kiitii kuntulaalu bee la kiitii kuntulaa, a tobendiŋo, a sooneyaariŋo, wo mu ate Ala le ti. A ka a seneyaa, a ye tooɲaa tii la tooɲaa diyaa la. Almuhimma, nte maŋ tara diyaamu kaŋ jaŋ ka a fo ko, ka Buuba Keita le defend. You don't know me, I don't know him. Hani a tara a ye n loŋ ne faŋ ŋa a loŋ. Niŋ wo maŋ suula nte bulu taransoo la, n te suula la a bulu taransoo la. Nte la funtoo, ŋa wo le fisayandi moo la miliyoŋo ti, ŋa meŋ soto n taroo la. Haa, n na funtoo, ŋa wo le fisayandi moo la miliyoŋo ti, ŋa meŋ soto n taroo la. So wo le ye a tinna nte moo la feŋo buka n ɲaabo, kuu kiliŋ ne ka n ɲaabo, meŋ ye Qur'aanoo haafijiyaa, a ye a la diinoo muta, a loota Ala kaŋ, a loota kiilaa kaŋ, a keta tooɲaa faasaalaa ti. Wo maarii kuwo ka n ɲaabo baake. Woto n ka lafi ko ŋa ke wo maarii be ɲaameŋ. Wo le ye a tinna wo koolaa feŋ buka nte ɲaabo duniyaa. Meŋ ka n ɲaabo, wo le mu Alqur'aanoo ti aniŋ moo meŋ ye a la diinoo muta, a maarii keta tooɲaa faasaalaa ti, a ka i baluu a taroo la. So wo kamma la, hani i maarii buŋo le be i bulu, naafuloo le, feŋo bee le be i bulu, i tara jarata duniyaa, darajata duniyaa bee ti, a buka n bondi noo to, because ŋa a loŋ Ala ye meŋ dii i la, a si feŋ dii noo n na meŋ siyaata i taa ti. Wo le ye a tinna m buka sila ka keeri keeri ka tooɲaa fo hadamadiŋo ye n na baluwo kono. So I am not here to defend Zainabu, or n maŋ tara jaŋ ka a fo ko ka Buuba le defend, n be looriŋ jaŋ ne puru ka diyaamu niŋ Ala teema subhanahu wa ta'ala. Wo de fele ka hadamadiŋo bee si ɲiŋ loŋ ko, كل من عليها فان وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Everything is going to be finished. Everything is going to end in this life. Nothing left, which is left, that is Allah subhanahu wa ta'ala. So we have to be very careful about ourselves. Ali bee si wo loŋ. Either you are a president, or you are a police, or you are a minister, or you are a judge, or whosoever you are, you will not remain in this life. Everybody have to go. We will go. That's compulsory. إذا جاء الوقت لا يؤخر ساعة ولا يستقدم. Saayaa waatoo niŋ a siita, hani montoroo sekoŋo a buka laa a kaŋ. Te woto moo wo moo si i hakkiloo tu i ma, i ke kuwo to, i fo kaŋo to, i moyi kaŋo to, i baara kuwo to, i niŋ hadamadiŋolu teemoo, i niŋ Ala teemoo, yawmal kiyaama Ala be i maarii ɲininkaa la. Woto, ali tooɲaa tii a la tooɲaa dii a la. Hani a maŋ ke Buuba dammaa ti. Ali tooɲaa tii a la tooɲaa dii a la. Moo meŋ ye a loŋ ko, i ye a accuse moo faa la. N ko, this is very simple. It's very simple, just like ABC. Buuba niŋ Seenabu ye diŋo meŋ wuluu, muŋ ne ye a tinna wo maŋ faa? Wo le bi jee. Allegation be laariŋ dindiŋo miŋ kaŋ, muŋ ne ye a tinna wo faata? Wo fanaŋ maŋ faa fo biriŋ i ko, ali ŋa taa, ŋa taa a yeloo taa. Waatoo le dindiŋo ɲiŋ faata. Fo itelu ye a mara moolu, i ka diyaamu moolu mennu ye, ntelu mu too le wolu le ti baŋ? Ntelu mu too le wolu le ti? Ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono niŋ tooɲaa be jee, niŋ i be yeloo taa la, muŋ ne ye a tinna i maŋ taa Buuba diŋolu yeloo taa? Niŋ a tara i lafita ka kiitiyo tee niŋ siloo la, i ɲanta Buuba diŋolu, diŋ fuloo bee yeloo taa la le. I ye dindiŋo ɲiŋ meŋ ye a loŋ ko i ye a accuse ko Buuba diŋo le mu, i ye wo yeloo taa. I ye sunkutoo ɲiŋ yeloo taa, Buuba ye meŋ rape. I ye sunkutoo ɲiŋ na kambaanoo yeloo taa. I ye sunkutoo ɲiŋ faŋo yeloo taa. Tuuti kiiso. No, TikTok, no, no, no. Si, si, si. Bolo so. I don't know anything about it. A je la. Ate parti. Si, si. So, wo le mu problemoo ti, you know. Muŋ ne ye a tinna, Buuba diŋ fuloo meŋ ye a loŋ ko a ye wolu wuluu, muŋ ne ye a tinna wolu maŋ faa? Muŋ ne ye a tinna ɲiŋ dindiŋ doo be faa la? Muŋ ne ye a tinna biriŋ i lafita tooɲaa, niŋ i lafita tooɲaa sabatindi la, muŋ ne ye a tinna i maŋ a fo ko ali taa Buuba niŋ Sainabou ye dindiŋ fuloo meŋ soto, ali ye wolu yeloo taa naŋ? Ali ye Buuba yeloo taa, dindiŋo miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi, Muhammad meŋ banta, Ala maa a la yamfa la a ma, ali ye Muhammad yeloo taa, musoo meŋ ye a wuluu, i ye wo yeloo taa, Sainabou la sister, aniŋ boyoo miŋ ye a loŋ ko wo le mu a la kambaanoo ti, i ye wo fanaŋ yeloo taa. Tombi ɲiŋ kuwo faŋo bee diyaamoo banta. Bari hani, i taa wo dindiŋ doo yeloo taa, wo dindiŋo ɲiŋ biriŋ i ye yele taa kumoo fo dindiŋo ɲiŋ na karoo, dindiŋo ɲiŋ faata. Ntelu maŋ ke toolee ti de. Te Ala duŋ ɲaa be kuwo bee la le meŋ be lankenemariŋ. Ala maa a la tooɲaa tiya la tooɲaa diyaa la. Haa. N jikita ko, niŋ i ye kiitiye tee faniyaa le kaŋ, wallahi, mennu ye kiitiye tee faniyaa kaŋ, i bee be duŋ na jahannama. I ye meŋ tuumi, i ye meŋ tooɲee, Mansa Maarii la tooɲaa dii la, either Buuba le mba wo Sainabou. Yoomal kiyaama Maarii si kontaani. Haa. So ŋa ɲine soto noo ka meŋ fo ali ye. Moo wo moo si hakkiloo to. I ke kuwo to i maafeŋo to. Kaatu Mansa Tallaa, ate taa te baayi la. يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر. Luŋ meŋ na kulloolu be janjaŋ na, sembe te tara la joŋ na, deemaaraa te tara la i la. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Moo la diŋ te a bondi la i kaŋ alikiyaama, i la naafulu te a bondi la i kaŋ, fo i faŋo ye kuwo miŋ ke miŋ ye a loŋ ko a be tilindiŋ. Woto moo si hakkiloo tu luŋo la, luŋ meŋ na i be a fo la i ye ko, خذ كتابك وكفى بنفسك اليوم حسيبا. I la kitaaboo fele, a muta i faŋo ye a karaŋ, niŋ masiiboo miŋ be jee i faŋo le ye a ki jee, niŋ kayiroo be jee i faŋo le ye a ki jee. اقرأ كتابك, i la kitaaboo muta i ye a karaŋ. وكفى بنفسك اليوم حسيبا. Ali ŋa hakkiloo tu wo to. Ali ŋa hakkiloo tu wo luŋo to. Wo te baayi la. Luŋ ne mu a ti a te baayi la. Woto, i mu mansa le ti, i mu miŋ ti. I ye balafiriŋo niŋ daaji kontaŋyaa tiliŋ moolu la. I ko i be kiitii dinkiraalu to, kaari la kuwo maŋ diyaa i ye. Wala niŋ i be a soroŋ na balafiriŋo niŋ i ye n daa kaŋ. Ɲiŋ doo walla kuwo diyaata n ɲe. Yoomal kiyaama Ala be i dundi la jahannamoo kono, a te baayi la. Gambiya joojoolu, Barrow niŋ a la mansakundaa, ali ali hakkiloo tu moolu la karoo la. Niŋ wo nte ali bee be faa la, ali bi taa jahannama, a te baayi la. Wallahi a te baayi la. Ali maa Ala ye mantaa beŋ. Ali maa Ala ye Gambiya diŋo tanka. Ali maa Ala ye Gambiya diŋolu sutura. Ɲiŋ dankatooyaa niŋ naafikiyaa niŋ baatareyaa meŋ be laariŋ kaŋ Gambiya diŋolu ke i la bankoo kaŋ, Ali maa Ala ye a bee daŋ saayiŋ saa kaanaa dukundi. Ɲiŋ mansakundaa halakiriŋo meŋ be n kunto, i be tuluŋ kaŋ banku diŋolu hakoo la. Feŋo bee daa be seeriŋ, moolu be ɲoo faa la. Moolu be moolu reebu la, i be kuwo bee ke la moolu la, i te kuu bondi la jee. Ali maa Ala ye a daŋ. Reebu jelu le keta Gambiya, i maŋ soŋ a kuwo ɲe, i maŋ a taamandi, i ye a fili jee? Moo faa jelu le keta Gambiya, mennu muta i ye i soro, i ye i bulu taata? Fo Buuba dammaa le moo ti meŋ ye reebu ke Gambiya? Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. N maŋ a fo ko Barrow be a kuwo ɲiŋ kooma de. Mennu ka a fo ko Barrow daa be a kuwo ɲiŋ to. Bari niŋ i ye koroosiroo ke, i ka a je ko tooɲaa, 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 kuwo ɲiŋ mansakundaa daa be jee le. Aniŋ Ali maa Ala ye waaɲaaroo ke saayiŋ saa ye tooɲaa tiya bee la tooɲaa diyaa la. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Kiilaa صلى الله عليه وسلم a ye Seydina Aliyu bun Abi Talib yaamari kiitii kuntoo la. Lonnaa doolu taata i ko niŋ i be kiitii tewo faŋo la, niŋ i be kamfaariŋ, i maŋ ɲaŋ na ka kiitiye tewo ke. Niŋ kandoo faŋo be dundiŋ, kandiyaa be dundiŋ, i maŋ ɲaŋ na ka kiitiye tee. Bayiri niŋ i be kamfaariŋ, i si kiitiye tee noo niŋ jusuboo kono. I ye taa a laa dookaa a tara meŋ be faniyaa kaŋ. Walla niŋ kandiyaa faŋo be dundiŋ, i sondomoo maŋ tara tenkundiŋ, i maŋ ɲaŋ na kiitiye tee la. Kiitii teelaa sondomoo ɲanta tara la tenkundiŋ ne, a ye tara kalimariŋ a be tenkundiŋ, a ye kiitiye tee niŋ tooɲaa kaŋ, a ye tooɲaa tiya la tooɲaa diyaa la. Wo le ye a tinna Alkuraanoo ko, إذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Niŋ ali kiitiita moolu teema, ali kiitiye tilindi. I kana a jiibee ko mansa le ko ŋa ɲiŋ ke, mansa niŋ n maŋ ɲiŋ ke, a be n bayi la n na palaasoo to le. Haa, i ye n joo kodoo la, niŋ n maŋ ɲiŋ ke, n be foo la kodoo la le. Wallahi, i la kaburoo i si i miira wo la. Kiitii teelaa i ko niŋ i maŋ kiitiye tee niŋ tooɲaa kono, niŋ i faata i bi taa jahannama. Kiitii kuntulaa kuu le be laariŋ i kunna. Niŋ i maŋ kiitiye tee niŋ tooɲaa kono, niŋ i faata i ka taa jahannama le. Kiilaa صلى الله عليه وسلم, a ye Rasuulu yaamari wo la, a ye sahaabalu yaamari wo la, a ye kiitii teelaa bee yaamari wo la. I ko kiitii teelaa, kitaaboo lonnaa doolu faŋolu ye a fo, i ko kiitii teelaa kiliŋ dammaa le bi taa arijana. Let us be very careful. Gambia joojoolu, ali ali hakkiloo tu baake. Ali ali hakkiloo tu ali niŋ Ala Taalaa beŋ ɲooyaa la yoomal kiyaama. Ali ka kiitiye meŋ bee tee niŋ kemalimu 90 niŋ 9 bee tooɲaa te a koto. Bayiri Ala ye hadamadiŋo sondomoo dii a la pour que i miira, pour ka sondomoo taamandi. Wo le ye n fisayandi daafeŋolu ti. Bari niŋ wo nta niŋ daafeŋolu bee kiliŋ, nii kiliŋo le be n bee la. So ali be ka tara kuu ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko aniŋ Ala la diinoo maŋ taa, aniŋ Kiilaa la yaamaroo maŋ taa, صلى الله عليه وسلم. Mansa Talla be i ɲininkaa la yawmal qiyama. Te i maarii te i siŋo wutu la yawmal qiyama, i maŋ i ɲininkaa. لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع خصال. Joŋ kiliŋ te siŋo wutu la yawmal qiyama, kuu naani bi jee fo i si i ɲininkaa wo la. I la baluwo i ye a ke muŋ ne kunto? I ye londoo meŋ soto, i ye jumaa le londindi a la? Naafuloo meŋ i ye a soto, i ye a soto mintoo le, aniŋ i ye a soto ɲaadii le, aniŋ i ye a dundi muŋ ne kunto? So we have to be very careful. Duniyaa banta le. ما عندكم ينفد وما عند الله باق. Feŋ ne te tu la niŋ a maŋ ke Ala ti. Duniyaa banta le, aniŋ a kono feŋo bee. So woto Gambia kiitii kuntulaalu, Gambia luwaa buntonkoolu, aniŋ mansakundaa president niŋ a la moolu, ali a loŋ ko Ala be kiitiyo tee la ali niŋ banku diŋolu teema le. Wo te baayi la. So Kawu Yoro, i la wo bala firintoo kumoo meŋ i be a fo kaŋ, ali a stop, niŋ ali maŋ lafi ali ye fitinoo wulindi moolu la bankoo kaŋ. I maŋ ke Gambia diŋo lansaariyo ti. Gambia diŋo lansaariyo te loo la ka diyaamu ɲiŋ na. Ntelu la kiitii buŋo to faŋo to bee, mennu be marariŋ kiitiyo keeɲaa bee faŋo la, i bee niŋ 900 bee maŋ ke lansaariyo ti. Ɲaatonkoolu, kiliŋ te jee meŋ mu lansaariyo ti. Wo le ye a tinna i be tuluŋ kaŋ banku diŋolu la bala firiŋo niŋ yendaa kaŋ. Bari Alamaa Ala ye kiitiyo tee ali niŋ banku diŋolu teema. Aniŋ Barrow faŋo, Alamaa Ala ye kiitiyo tee i niŋ banku diŋolu teema. Yankankatoo meŋ laa moolu kaŋ, Alamaa Ala ye a bee murundi i faŋolu kaŋ في الدنيا والآخرة. Qur'aanoo horomoo saabu kamma la. Niŋ Buuba le be tooɲaa kaŋ, Alamaa Ala ye a la tooɲaa dii a la saayiŋ, saayiŋ, saayiŋ. Saayiŋ, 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 Alamaa Ala ye a la tooɲaa dii a la. Niŋ Sainabou le be tooɲaa kaŋ, Alamaa Ala ye a la tooɲaa dii a la saayiŋ, saayiŋ. Meŋ be faniyaa kaŋ, Alamaa Ala ye a waaɲaari, a ye banku diŋolu bee, banku, tooɲaa tee sawoo londi a maarii ma. Qur'aanoo horomoo saabu kamma la. A be koyi la, a be seneyaa la, a te baayi la. A be meŋ fo kaŋ, wo le mu tooɲaa ti. Firawuna kuu ye ferindiŋ diŋ diŋ, a jututa miŋ na, wo le ye a la mansayaa baŋ. Yaya Jammeh jututa coalition miŋ na, wo le ye a la mansayaa baŋ. Kadhafi the same thing. Aniŋ moo koteŋolu, niŋ moo koteŋolu, niŋ moo koteŋolu, tajiranteelu mennu ye a loŋ ko i la mansayaalu banta, kuu ye ferindiŋ diŋ diŋ, i jututa miŋ na, wo le ye i la mansayaa baŋ. Teyi Ala Tallaa ko, feŋ te ate bulu meŋ kummaayaata hadamadiŋo ti. Marchandise wo marchandise be Ala bulu, hadamadiŋo le kummaayaata a bee ti. Wo le ye a tinna a ko, لقد كرمنا بني آدم. Ate le ye hadamadiŋo daa muruta, a ye hadamadiŋo muta, a ye a buuɲaa. Niŋ moo wo moo ko be tuluŋ na hadamadiŋo la doroŋ, Ala ka i kasaara le. So, niŋ Barrow le buloo be a kono, Barrow le ko i ye ko i ye Buuba sindi dulaa kiliŋ, Barrow si a loŋ ko luŋ be sii la, ate niŋ Buuba be sii la Ala ɲaatiliŋo la le, Ala be i konti bo la. Wo te mee la faŋ. Bayiri n ko ɲiŋ duniyaa wo banta le. Kiilaa صلى الله عليه وسلم janniŋ a ka baŋ, a ye hadamadiŋolu ɲininkaa, biriŋ i ye lansaroo sara, a ye sahaabalu ɲininkaa. A ko i ye ko, duniyaa meŋ tuta jee aniŋ meŋ bota jee, jumaa le siyaata? Seydina Umar bun Khattab, رحمه الله تعالى عنه, a ko a ye ko, Rasulu, ite le wo loŋ, ntelu maŋ wo loŋ de. Duniyaa baŋo niŋ saayiŋ teema meŋ tuta jee, ite kiilaa le wo loŋ, صلى الله عليه وسلم. Rasulu naata a fo i ye ko, kabu around 6 p.m., sorry, 6 a.m. in the morning, subaa ka sali wo le la, ka naa 5 p.m. in the afternoon. A ko i ye ko a ka minta wo le bota duniyaa baŋo to. Ka bo 5 p.m. in the afternoon, ka taa 7 p.m. in noon, wuraaroo to, a ko i ye wo le tuta jee. For example, montoroo 2 hours or 3 hours, wo le tuta jee, duniyaa ye baŋ. Kiilaa ye wo waatoo miŋ na, صلى الله عليه وسلم, wo daayimoo Rasulu maŋ baŋ. Rasulu la beloo niŋ saayiŋ teema, if my memory can serve me well, 1400 or 1300 something. 400 something. Sanji 1000, sanji 400 niŋ domandi, walla sanji 1000, sanji 300 niŋ domandi, if my memory can serve me well. Can serve me well, rather. Woto saayiŋ duniyaa muŋ ne tuta jee? Niŋ ite maarii be jikiriŋ ko ite mu duniyaa maramansoo le ti, semboo le be i bulu meŋ diyaata i ye boolu ke la. Nte be a fo la i maarii ye ko sembe te i bulu. Semboo be meŋ bulu, wo mu Ala le bulu. Wo mu Ala le ti. Teyi janfantuŋo, janfaa bee labaŋ a kuŋo kaŋ. Alkuraanoo ye wo le fo de. N be moolu tentu la, n be i jayi la, mennu ye a loŋ ko i diyaamuta a kuwo ɲiŋ na. Almaami kundaa, ŋa mennu na diyaamoolu moyi, n maŋ mennu taa moyi. Imam Abdallah Fati, n be a tentu la, n be a jayi la. Kebu Caam, n be a tentu la, n be a jayi la. Imam Kaws Fofana, n be a tentu la, n be a jayi la. Aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko i be diyaamu kaŋ a la, imam kundaa to. Sidi Ali Jaane ɲolu, n be i bee tentu la, n be i jayi la, mennu be diyaamu kaŋ a kuwo la. Niŋ a tara i ka miŋ fo, Barrow le buloo be ɲiŋ kuwo ɲiŋ kooma. I ye a loŋ Gambia diŋo bee ye a loŋ ne meŋ mu tooɲaa ti, moo bee ɲaa be tooɲaa la, anduŋ moo bee ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo tooɲaa te a kooma. Woto mennu buloo be a kuwo ɲiŋ kooma, nte de allegation laa la moo kaŋ, nte moo tuumi la de. Bayiri n ka miira n na alkiyaama la. Bari moo wo moo buloo be a kuwo ɲiŋ kooma de, i maarii si a loŋ ko Ala de, ate le mu mansoo ti meŋ be londiŋ kuwo bee la. Wallahi, a be kiitiyo tee la Buuba niŋ wo moolu teema duniyaa, a be kiitiyo tee la Buuba niŋ wo moolu teema yawmal kiyaama. Kiitii kuntulaa duŋ, i si i hakiloo tu baake. Wo Ala, Ate le mansoo ti miŋ ye a loŋ ko joŋ wo joŋ, i la kumakaŋo maŋ yaafa i la baluwo kono. Biriŋ i wuluuta luŋ miŋ na fo ka faa, i baalikuyaata luŋ miŋ na fo ka faa, a be a bee konti boo la, a be rekootiriŋ ne, a be laariŋ, niŋ i futata alikiyaama i niŋ a ye a bondi ɲoo to. Wala almuhimmu a be kummaa la, joŋo si a hakiloo tu waaniŋ ŋa fo kaŋo to, a maa feŋo to, a siika feŋo to, a taa dulaa to, a moyi feŋo to, a jeeri feŋo to, joŋo si a hakiloo tu wo bee to baake. Haa. Biriŋ i niŋ Ala teemoo le mu, i niŋ hadamadiŋolu teemoo, hani i niŋ daafeŋolu teemoo, hani i niŋ banku munkoo teemoo, a be kummaa la baake. Yoo, bari kumakaŋo meŋ Ala naŋ ali tallaa daani tankoo la, fo a si n jamfandi Seetaani na. Kumakaŋo niŋ a niŋ sawaaboo benta, wo sunta Ala la subhanahu wa taala. Niŋ ŋa kumakaŋo fo jee miŋ ye a loŋ ko a ye kataa soto, a ye mistakeolu soto, wo sunta nte faŋo la aniŋ Seetaani, wo le ye a tinna ŋa Ala daani fo a si n tanka Seetaani na kumakaŋo ɲiŋ to. Ŋa moo doo la kumakaŋo moyi, i ka a fo meŋ ye ko, fo NPP la wo keebaa naafikoo le mu baŋ, fo kaawu yorotoo le mu baŋ, nte maŋ a loŋ. Bari ali a fo a ye ko, this issue, it is not about politics. Because a ye meŋ safee a la page to, i ye a kiiɲaa naŋ ne, ko haa, Sainabou maŋ feŋ ke, i ye wo bula, joojoolu ye wo bula, niŋ i maŋ Sainabou bula, itelu be meŋ ke la, i be wo ke la le. Because i maŋ Sainabou, i ye allegation-o le laa a kaŋ ko a ye moo le faa. Bari i maŋ any proof soto jee. So i ye Sainabou muta le doroŋ pour ka moolu please, wo le ye a tinna i ye Sainabou muta. Because niŋ i ye Sainabou bula doroŋ, moolu be complain na le. I ye Sainabou tuumi moo faa la. Buba, i ye a tuumi raping ne la. Raping niŋ moo faa, jumaa le jawuyaata? I ye Sainabou bula a be yandaa la duniyaa kono. A be loo la social media, bala firintoo kuma wo kuma diyaata a ye, a be a fo la. Ite kaawu yoro naafikimaa, i daaji kontaŋmaa, i Ala jawoo, kiilaa jawoo, i maŋ sila Ala la, i maŋ sila kiilaa la. Biriŋ 2016, ke la kuma, not even 2016, because 2016 alitelu maŋ tara feŋ farandiŋ ke kaŋ. Wo time ali bee ali daa butoolu soroŋ ne, niŋ Yaya Jammeh be bankoo kaŋ waatoo miŋ na, a be ali bee faa la kayira tiiɲaa ye la. Ali bee diyaamoo that this 2018 ne la ka naa. Ka laa Barrow kaŋ doroŋ ka a faasaa naafikiyaa niŋ haasidiyaa la, pour ka moolu la bankoo dundi ɲoo to. Moo mennu faŋolu ye a loŋ ko ite kaawu yoro, i la siloo faŋo maŋ ke Gambian ti. I la siloo faŋo maŋ ke Gambian ti. Ka naa ka a fo ko ali be baatariyaa ke la n na bankoo kaŋ, wo te ke la de, wo be daŋ na le. Sainabou mu wandi diŋo le ti, Buba mu wandi diŋo le ti. Muŋ ne ye a tinna biriŋ i ye Buba muta waatoo miŋ na, i maŋ any proof soto jee? Te luwaa la landiri ɲaa to, niŋ i ye moo muta i maŋ proof soto jee, i ka a maarii bula le, a ye taa a la haajoo taamandi. Fo niŋ i ye proof soto jee waatoo miŋ na. I maŋ proof soto jee 2 good years, coming to 3 years a be sorondiŋ. Muŋ ne ye a tinna i maŋ diyaamoo dulaa to la? Muŋ ne ye a tinna i maŋ diyaamoo dulaa to? Sainabou be looriŋ social media waatoo miŋ na, bala firintoo kumoo niŋ yendaatoo kumoo wo kuma diyaata a ye, a be a fo la. Musoo ye Sainabou wuluu ɲaameŋ, Ala maŋ a tu la n ɲe musoo ye Buba wuluu wo le ɲaama. Nte, I don't know both of them. M maŋ i keyaa, m maŋ i loŋ, i maŋ n loŋ. Bari n na banku diŋ, nte meŋ ka n diyaamundi, wo le Gambia diŋyaa ti, aniŋ Gambia banku diŋyaa, aniŋ misilimeyaa, wo le ka n diyaamundi. Te meŋ be ke kaŋ Buba la, a si ke noo moo wo moo la le. Sainabou be looriŋ social media, kuwo kurindiŋ diyaata, daaji kontayaa diyaamoo siifaa a be a bee fo la. Waatoo te kaawu yoro le, ali te ɲiŋ kuwo samba noo la politique la. Ɲiŋ ti taa politikoo la de. I ka meŋ fo ka a fo ko haa, Adama Barrow buloo be a kuwo ɲiŋ kooma. Nte, I have no evidence of that. M maŋ any clear evidence about that. I ka a faamu le. Te nte loŋ noo la ŋa a fo Adama Barrow le be a kuwo ɲiŋ kooma. Wo le ye a tinna n ko, Mansa Tallaa ate le be londiŋ kulloolu bee la tuu. Te mennu ye kumakaŋo ɲiŋ fo, i ye kumakaŋo ɲiŋ samba naŋ ɲaameŋ, niŋ i ye kumakaŋo ɲiŋ jiibee, i ye a koroosi. A kumakaŋo ɲiŋ hani faniyaa be a kuwo ɲiŋ kono kiliŋ kiliŋ de. Because Ala Tallaa ko a ka diyaamu hakilimaalu le ye. Ala ko a ka diyaamu hakilimaalu le ye. Te meŋ ye kumakaŋo ɲiŋ naati, niŋ i ye kumakaŋo ɲiŋ lamoyi, Adama Barrow daa te ɲiŋ kuwo kono, a buloo maŋ jamfa jee de. Bayiri Sainabou la diyaamoo to, a ko ɲiŋ to moolu ka meŋ fo, i ko, m maŋ a moyi Sainabou daa la. I ko biriŋ i diyaamuta Sainabou ye, Sainabou ko i ye ɲiŋ kuwo be daameŋ saayiŋ, kuwo ɲiŋ ye nte faŋo buloo daŋ. Kuwo ɲiŋ futata daameŋ to, a ye nte faŋo ɲiŋ buloo daŋ. Woto kuwo ɲiŋ futata mintoo le? Kuwo futata mintoo le? M be naafikiyaa le landi la ŋa tooɲaa faasaa. Bari komeŋ m maŋ a loŋ fo kawusu jumaa le mu, a ko a mu NPP fansoo le ti, wo maŋ ke nte la haaju ti, a la constitutional right le wo ti. Bari a be meŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti, n na wo de fela ka.